Yettwahegga-d yiwen wahil d amerkanti ara yebdun ass n 29 meɣres deg usalay n Medduḥa di temdint n Tizi Wezzu, anda ad d-yili usmekti umeɣras lkulunel Ɛmiruc ilmend umulli wis 53 ideg yeɣli di tegnit n lḥerma ass n 29 meɣres 1959 di Ǧbel Ṭamer, rrif n Busɛada, netta d lkulunel Si Lḥewwas d yerfiqen-nsen nniḍen. Deg wahil-agi, ad d-tili yiwet n temzikkent neɣ l'exposition ɣef umecwar umennuɣ lkulunel Ɛmiruc i yellan d imḍebber amezwaru n lwilaya tis tlata. Akken ara d-ilin isurag ara d-awin wid iqerben ɣur-s neɣ imusnawen i yettarun deg umezruy, am Ayt Ḥmed Waɛli, Laycur Sliman, Ṣedqi Muḥemmed, Daḥu Ǧerbal, Idir Ɛebderrezzaq, Racid Aǧawad d wiyaḍ nniḍen. Akken ara d-tili tirza ass n letnin ar taddart-is di Tasaft Ugemmun, akk diɣenni ar Lekka Yasin neɣ le camp Yasin di tama n Tegzirt. Ahil ad ikemmel ass n larebɛa s tmedyazt d tejmilt i yuɣalen Ɛmiruc, akk d yiwet n tirza diɣenni ar Yiɣil Umula, anda d-teffeɣ tiɣri n wass amenzu n novembre neɣ la déclaration du 1er novembre. Ddurt-agi-ni n leqdicat usmekti ad tfak s yiwet n temlilit, timlilit tameqqrant neɣ une cérémonie tameqqrant, ass n lexmis dima deg usalay n Medduḥa. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.